La khot sngoba ya pi baro kinong Krisyan. Sakane ka jingelang bala penbej da ka parti WPP. Ka parti WPP ka penapaj ba ban penlong ka jingelang naka benta kane ka by election MP arajar arpenriu. Haka arpenyo tarik mentau menajun arajar arpenriu. Haka por arbaje PM. Kabanlong haka chnong Mariau Eastern West Kasihil District. Kabadairu Kasngiyo Mariau. Hakane ka jingelang jong ka parti WPP. Indon lang ru presiden barang ba jong ka parti WPP iba Arden milar basaya moj. Bat indon lang ru ikertong i Dr. Baske Marbo na ka parti WPP. Iban yakun yakane ka by election MP Arajar Arpunriu. Wan ban snap daladehi yakane ka jingelang pinyo sibun gijing mentoy ban pensai nagaliang kinong yalam ka parti WPP. Haka bayadei pat ka jinglong jiman ka sensar ka khadar hangne hakajat beru kasi jungi pat hakajalahi baro kawe waktu kristina pi hapan berka kai banca la hakani kancelaki kawan doi pap kancingka kawan doi pap kapo kawan doi pap kesoka kawan penggore ini kumalong hakiri bicara ini mengetapan perang Jai Sri Ram harap